Salut, c'est Cassette d'où ton relis. On va essayer de te lire en musique avec la musique de Prince, du surpassement de soi. Dans Nietzsche, c'est par les Zarathustra. Vous appelez, vous appelez volonté de vérité. Ce qui vous pousse et vous met en chaleur, vous sage insigne. Vous appelez volonté de vérité. Ce qui vous pousse et vous met en chaleur, vous sage insigne. Volonté de rendre pensable tout ce qui est. C'est ainsi que j'appelle votre volonté. Tout ce qui est, vous voulez d'abord le faire pensable, car vous doutez, avec une juste méfiance, que ce soit d'ores et déjà pensable. Tout ce qui est, vous voulez déjà le faire pensable, car vous doutez, avec une juste méfiance, que ce soit d'ores et déjà pensable. Mais tout cela doit se plier et se soumettre à vous, s'il veut votre volonté. Cela doit devenir lisse et soumis à l'esprit, comme son reflet et son miroir. Voilà toute votre volonté, sage insigne, votre volonté de puissance, même quand vous parlez du bien et du mal et des jugements de valeur. Vous voudriez bien créer le monde devant lequel vous pourriez vous agenouiller. C'est votre espérance dernière, votre dernière ivresse. Ceux à qui manque la sagesse, c'est-à-dire le peuple, certes, ceux-là sont pareils au fleuve que descend une barque. Et dans la barque sont assis solennels et emmitouflés les jugements de valeur. Vous avez mis à flot votre volonté et vos valeurs sur le fleuve du devenir. Ce que le peuple croit être le bien et le mal, cela trahit à mon sens une vieille volonté de puissance. Vous avez mis à flot votre volonté et vos valeurs sur le fleuve du devenir. Ce que le peuple croit être le bien et le mal, cela trahit à mon sens une vieille volonté de puissance. C'est vous, sage insigne, qui avez installé de têtes passagers dans cette barque et qui les avez ornés de façon fastueuse et leur avez donné des noms magnifiques, vous et votre régnante volonté. Or, le fleuve emporte votre barque. Il lui faut l'emporter. Peu importe l'écume et la colère de la vague que font l'étrave. Ce n'est pas le fleuve qui est votre danger, la fin de votre bien et de votre mal, mais au contraire cette volonté elle-même, la volonté de puissance, la volonté de vivre, que rien n'épuise et qui crée. Mais pour que vous compreniez mieux ce que j'ai à vous dire du bien et du mal, pour cela, je vais aussi vous dire un mot de la vie, de ce qui caractérise tout ce qui vit. J'ai suivi pas à pas ce qui est vivant, ses chemins les plus grands et les plus petits, donc je connais ce qui le caractérise. Avec un miroir à 1000 facettes, j'ai recueilli son regard quand sa bouche était fermée, afin que ses yeux me parlent.
Et ses yeux me parlaient. Mais là où je trouvais ce qui était vivant, j'entendais toujours parler d'obéissance. Tout ce qui est vivant est quelque chose d'obéissant. Et voilà ce que j'entendis en deuxième lieu. On commande à celui qui ne peut s'obéir lui-même. Et voilà ce que j'entendis en deuxième lieu. On commande à celui qui ne peut s'obéir lui-même. C'est là qui caractérise ce qui est vivant. Et voilà ce que j'entendis en troisième lieu, qu'il est plus difficile de commander que d'obéir. Et non seulement parce que celui qui commande porte le poids de tous ceux qui obéissent, et que ce poids facilement l'écrase, mais aussi parce qu'une tentative et un risque m'apparaissaient dans tout commandement. Et toujours quand on commande le vivant, il s'expose lui-même. Oui, même quand il commande à lui-même. Là aussi, il lui faut expier le fait de commander. Il lui faut devenir et le juge, et le vengeur, et la victime de sa propre loi. Ah, comment cela se fait-il, me demandai-je. Qu'est-ce qui persuade le vivant d'obéir et de commander? Et que commandant, il pratique encore l'obéissance. Écoutez le mot que j'ai à vous dire, vous les sages insignes. Examinez sérieusement si je me suis glissé jusqu'au cœur de la vie, si j'ai pénétré jusqu'aux racines de son cœur. Où j'ai trouvé du vivant, j'ai trouvé de la volonté de s'enfuir. Où j'ai trouvé du vivant, j'ai trouvé de la volonté de puissance, si tu préfères. Et même dans la volonté, du servant, je trouvais la volonté de devenir maître. Et même dans la volonté du servant, je trouvais la volonté de devenir maître. Que ce qui est plus faible serve ce qui est plus fort. Ce qui l'en persuade, c'est sa volonté d'être à son tour le maître de ce qui est plus faible encore. C'est le seul plaisir auquel il ne veuille pas renoncer. Et tout comme ce qu'il y a de plus petit s'abandonne à ce qui est plus grand pour qu'il ait plaisir et puissance dans ce qu'il y a de plus petit. De même, ce qui est plus grand s'abandonne et met sa vie en jeu pour la puissance. C'est là le don de soi de ce qui est plus grand, d'être à la fois risque et péril, une partie de dés avec la mort pour enjeu. Ou l'HP. Je sais pas. Et là où il y a sacrifice et service et regard d'amour, là, et là où il y a sacrifice et service et regard d'amour, là aussi, il y a la volonté d'être maître. De cette façon, le plus faible se faufile par des chemins détournés jusqu'au sein de la forteresse et jusqu'au cœur du plus puissant. Il vole de la puissance. Et la vie elle-même m'a dit ce secret. Vois, dit-elle, je suis ce qui doit toujours se surmonter soi-même. Certes, vous appelez cela volonté d'enfanter ou pousser vers le but, vers ce qui est plus haut, plus loin, plus divers.
Mais tout cela n'est qu'une seule chose et un secret. Mais tout cela n'est qu'une seule chose et un secret. Je préfère encore sombrer, plutôt, je préfère encore sombrer, plutôt que de renoncer à cette chose unique. Et en vérité, là où il y a déclin et chute des feuilles, vous voyez, la vie se sacrifie à la puissance. Qu'il me faille être combat et devenir et but et contradiction des buts, qu'il me faille être combat et devenir et but et contradiction des buts. À celui qui devine ma volonté, devine certes aussi quelle voie tortueuse elle doit emprunter. Qu'il me faille être combat et devenir et but et contradiction des buts à celui qui devine ma volonté, devine certes aussi quelle voie tortueuse elle doit emprunter. Point d'exclamation. Quoi que je crée, quelque amour que je l'aime, bientôt il m'en faut être l'adversaire et l'adversaire de mon amour, hein, s'il veut ma volonté. Et toi aussi, qui accèdes à la connaissance, tu n'es qu'un sentier, la trace des pas de ma volonté. En vérité, ma volonté de puissance marche aussi sur les jambes de ta volonté de vérité. Certes, celui-là n'a pas atteint la vérité, qu'il en s'avère elle le mot qui parle de volonté d'être là. Cette volonté, elle n'existe pas. Certes, celui-là n'a pas atteint la vérité, qu'il en s'avère elle le mot qui parle de volonté d'être là. Cette volonté, elle n'existe pas. Car ce qui n'est pas ne peut vouloir. Mais ce qui est dans l'être, comment cela pourrait-il encore vouloir parvenir à l'être? Ce n'est que là où est de la vie qui est aussi volonté. Mais non volonté de vie, mais tel est mon enseignement, volonté de puissance. Pour le vivant, bien des choses comptent plus que la vie elle-même. Mais ce qui parle dans cette estimation, c'est la volonté de puissance. Voilà ce qu'un jour m'enseignait la vie. Et par là, vous, sage d'entre les sages, je résous de plus l'énigme de votre cœur. En vérité, je vous le dis, du bien et du mal qui sera impérissable, cela n'existe pas. Ils sont contraints de se surmonter, de se surpasser sans cesse eux-mêmes. Grâce à vos valeurs et à vos paroles du bien et du mal, vous faites usage de violence, évaluateur que vous êtes. Et c'est votre amour caché, et l'éclat, et le tremblement, et le débordement de votre âme. Mais il y a une force plus grande qui croît de vos valeurs et de votre surpassement. L'œuf et la coquille s'y brisent. Et celui qui doit être un créateur, dans le bien et le mal, en vérité, celui-là doit d'abord être un anéantisseur et briser des valeurs. Ainsi, le mal suprême appartient à la suprême bonté, mais celle-ci est la bonté créatrice. Parlons-en, vous sage ainsi, bien que peu de choses soient pires. Bon, se taire et pire encore, toutes les vérités tues deviennent vénéneuses. Et que se brise tout ce qui peut se briser contre nos vérités,
Il y a encore tant de maisons à construire, ainsi par les Zarathustra.